At this stage, we know who we are looking for. We do have one person of interest for questioning. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu betyelelela usikisiki eMpuma Koloni namhlanje kulandela inyikitya yokubulawa kwabantu abali-18 ngempelaveki yayesele ekho umntu omnye ophekwa ngemibuzo ngesi siganeko. The application to be released on bail is granted. Unikwe ibheyili R100,000 inkundla kamantyi yasePalm Ridge uDuma kaNdlovu noliqala lomdidiyeli wemiboniso bhanyabhanya nobevele enkundleni ngezityholo zobuqhophololo nokungabhatali rhafu. It's going to be a game where we are going to be permanently under threat. Orlando Pirates iqule yaligangatha ngelungiselelo umdlalo amagqibela kankqoyi wendebe ye-MTN 8 neStellenbosch FC eThekwini ngomgqibelo. Sitamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Amapolisa athe chophe ezithendeni zabarhanelwa ababandakanyeka kwinyikitya yokubulawa kwabantu abali-18 lusikisiki eMpuma Koloni yayesele ekho umntu omnye ophekwa ngemibuzo. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uFani Masimula uthethe oku kwintlanganiso emfutshane nonondaba namhlanje njengoko isigqebe esiphezulu sebutho lesipolisa besambele indawo yeqhwayelo. Ukanti urhulumente wephondo leMpuma Koloni uthembisa ngokuzingcwabela iintsapho ezichaphazelekayo kumngcwabo odibeneyo. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu ukhokhele isigqebe esiphezulu sebutho lesipolisa ukuya kuvelela iintsapho zamaxhoba yenyikitya yempalalo-gazi elusikisiki. OkaMchunu uthi esi sehlo asonzakalisanga kuphela uluntu lwale ndawo kodwa uMzantsi Afrika wonke unxunguphele. No, it has saddened the country, not embarrassed, saddened. If you talk embarrassment, it would be just to say that in South Africa you still have barbaric acts like these ones. Kananjalo umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uFani Masemula uqinisekisile ukuba basezithendeni zale migewu engenalusini. At this stage, we know who we are looking for. We do have one person of interest for questioning. It's not under arrest at this stage for questioning, but we have a direction. We know where we are going to, and we will update the nation as we go along. Investigation is going well. Ngelixa amanina avela kumbutho iWomen's Caucus evakalise ukuxhutheka kwemiphefumlo ngesisehlo kwinto athe bubundlobongela obusekelezwe kumanina ngelixa ekwatyhola ukuxhatshazwa kweziyobisi ngokuba negalelo. Ixesha elininzi abantu ke abahlukumezekayo nababulawayo ngabantu abangoomama njengoba besikhe sakhona nesinye isiganeko apho kwabulawa abantu abaninzi abangoomama besolwa ngokuthakatha besolwa nangezinto ezininzi. Thina abantu abangoomama siziva singakhuselekanga kakhulu apha elusikisiki. Ingquza ngokubanzi iyavakalelwa yilento yehle kwelikhaya, iyavakalelwa kodwa sizinkokheli zalapha ekuhlaleni siyacela into yokokubana abantu mabasebenzisane namapolisa. Ayikho icrime eke yenzeke ekuhlaleni kungaziwe into bakwenzeke ntoni. Kambe usapho lwakwamatu luthi lusenalo ithemba emapoliseni ukuba aza kubanqakula abarhanelwa kungekudala. Ndinalo ithemba elikhulu emapoliseni intoba kungenzeka ithi ingaphelanga le veki kube sekukho sesisazi into bakuqhubeka ntoni. Ndiwathembile ke kakhulu ngenxeni yomsebenzi awenzayo nasibonisileyo awenzileyo already apha ekhaya. Inkulu baphathiswa yephondo leMpuma Koloni Oscar Mabuyane uthi bengurhulumente bazinike uxanduva lokwangcwaba amaxhoba kumngcwabo omnye nakubeni kukho usapho olukhethe ukuzingcwabela lodwa yanga imiphefumlo yawo ingalala ngoxolo.
Amalungu osapho awasindayo kwisiganeko sokubulawa kwamalungu amane osapho lwabo athaphile ubomi bentshontsho kuba isoyika ukuba ababulali bangabuya kwakhona kuzagqibezela abaqalileyo. Esi sithwakumbe senzeke eManzimtoti kwiphondo laKwaZulu-Natal ngoNovemba wonyaka ophelileyo. Ezi zalamane zithi kuzakuthi kangoku akabikho nkqubela phambili eyenziweyo ngamapolisa ngokuphathelene netyala lokubulawa kwamalungu olusapho. Nangona sekuphele ngaphezu kwenyanga ezilishumi oko kwenzeka esiziheleku, le ndoda eyasinda cebethu ekufeni ngokuba ibaleke iyozifihla endle ithi akabikho nkqubela phambili esele yenziwe ngabakwantsasana. Futhi ngima ngezwe lezwi leli lingimemezayo ungicisha ugesi mina ngoba usukhanya ngiqalaza ukuthi kunesikhala engangikwazi ukubona kusona egcekeni lapha ngisendlini yami. Mangiqalaza hayi ngibona nje abantu angithi babayela ku-5-6 kanje bonke bayadubula egcekeni, bayadubula ngabe singavula isicabha sami ngokunyenya nami. Kulandela isihelegu esikumila kunje esenzeke elusikisiki kwiphondo laseMpuma Koloni, le ndoda ithi eyona nto enokumnika ubuthongo kukuba babanjwe bavalelwe abarhanelwa. Ithemba likhona ithemba ukuthi kufanele vele batholakale isigcino ngoba phela yasazi noma mhlawumbe bayasilandelela singakhona kufanele batholakale ukuze sithola ukuphumula nathi ngento eyenzeka. Uthi yena nodadewabo banyanzeleka ukuba bafudukele kwenye indawo kuba besoyikisela ubomi babo. Ukanti udadewabo lomfo uthi umntwana wakhe wadutyulwayo kwesisehlo wafumaneka ngaphandle nokwakubonisa ukuba wayezama ukubaleka. Okwangiphatha kabuhlungu kakhulu ngalesikhathi sengiyobona ingane yami. Ngayithola isingaphandle. Ukukhumbula ukuthi yayibaleka, usho ukuthi ngezinye indlela uma wazama ukungena ekamereni, wazama ukuyikhipha ngewindi, yaphuma ngewindi kodwa bayilandelela khona lapho ngaphandle. Bayishayela khona. Uthi amapolisa ayasilela ukuza nento ebambekayo ukuze kuqukunjelwe elityala. Lithe maqala leli cala laphathwa omunye umseshi. So uthe mase ehamba lo mseshi futhi wangi-update ukuthi ngiyahamba manje na icala sengizolidlulisela komunye futhi umseshi. Nangempela saxhumana nomseshi sikhuluma ngimbuza ukuthi kwenzakalani. Ukuphela ayikho impendulo ephathekayo abekayisho ngaphandle kokuthi nje hayi sisaphenya. Esisehlo sokudubula sesesibini ukwenzeka kolusapho lunye, ukanti neso isehlo sasekuqaleni sokudutyulwa komama wazo ezelamani sisaphandwa. Singaphezu kwama-2,000 anesiqingatha kwilizwe liphela iindawo zokutyela ezithe zaqoqwa kwiintsuku nje ezine apho iGauteng neNtshona Koloni zithe zabonakalisa wona manani aphezulu eendawo zokutyela ezityeshela imithetho abasebenzi. Olu qoqo lwenzeke phakathi komhla we-17 ukuya kowama-20 kuSeptemba, nanjengoko isebe lezemisebenzi nengqesho lithe laqhuba uqoqo lwezoluleko nolujoliswe kwiindawo zokutyela. Umphathiso wesebe lezemisebenzi nengqesho unkosikazi Nomakhosazana Math uthi isebe libeke izohlwayo ezingaphezulu kwezigidi ezili-10 zeerandi kubaqeshi abangathobeliyo umthetho. Employers found in violation are issued compliance orders with clear deadlines for corrective actions. In situations where immediate risks to health and safety are identified, prohibition notices are issued to halt hazardous activities until compliance is achieved. Umphathiswa ukwadandalazise ukuba isebe lakhe liza kongeza abahloli kungekudala ukususela kuma-2,000 ukuya kuma-20,000 abahloli. Isebe lithi inkampani ezingathobeliyo umthetho zihlawuliswe i-R2,500 kumntu ngamnye obanjiweyo. Ngaphezu koko kukho inkxalabo malunga nengxowa-mali ye-UIF. The submission of the return of earnings on an annual basis is also not done. And when it comes to the issue of unemployment insurance, you find that the companies that are found to be non-compliant do not register with the fund, they do not contribute towards the fund, and also they don't declare. Ukanti ngethuba loqoqo abanye abaqeshi bebephakathi kwabantu ababanjelwe ukutyeshela umthetho ukufudukela kwelinye ilizwe ngethuba abasebenzi nabangabemi bangaphandle befunyenwe beqashiwe nangona bengekho mthethweni kweli lizwe.
About 81 foreign nationals were arrested, and also employees that were in breach of our laws. They were also referred to the police station, and we managed through what we normally do of issuing orders for them to pay those monies, in particular those where they are found to have underpaid the salaries of employees. So we're able to collect for the employees an amount more than 10 million rand, which was repaid. Umphathiswa ufunge ngelithi kuza kuqhutyekwa nokuhlolwa kwamashishini watsho ememelela kuwo onke amashishini nakwabo babandakanyekayo ukuba asebenze kunye nesebe ukuqinisekisa ukuba amashishini athobela imithetho yabasebenzi. Ukhululwe ngebheyili 100,000 rands umdidiyelo wemidlalo kamabonakude uDuma kaNdlovu. OkaNdlovu uvele enkundleni kaMantye ePalmridge kwiMpumalanga ngezityholo zokutyeshela intlawulo yerhafu, ukanti uza kubuyela enkundleni kwakhona ngomhla we-11 kuNovemba. Eli qala elingumvelisi wemidlalo kamabonakude elineminyaka engama-69, utata uDuma kaNdlovu utyholwa ngobuqhophololo berhafu elinganiselwa kwi-26 million yerandi. This affidavit is in support of an application for my release on bail pending the criminal charges that have been brought against me in the circumstances set out below. I respectfully submit that I'll endeavour to demonstrate here that the interests of justice allow that I be released on bail. I respectfully submit that the dictates of fairness and justice in view of the particular facts here warrant that I should not be deprived of my liberty and that I should be granted bail. To the extent that I make legal submissions here and I rely on the advice of my legal advisors, which advice I accept as and believe to be correct. I'm advised that the present alleged crimes of fraud in an amount exceeding 500,000 rand is an offence which is listed in Schedule 5 of the Criminal Procedure Act. In terms of the provisions section 60(11)(b) of that Act, I am required, having been given a reasonable opportunity to do so, to deduce evidence which on the balance of probability satisfies the above honourable court that the interests of justice permit my release from custody. Inkundla ayisibhekisanga isicelo sebheyili ukanti uMantye ubeke imiqathango nequka ukunikezela ngepasipoti yakhe ukuveza ubuso kwisikhululo samapolisa kanye ngeveki de abuyele enkundleni kwakhona. The application to be released on bail is granted on the following conditions. Mr. Ndlovu, would you stand up, please, sir? In terms of Section 60 of Act 51 of 1977, it is ordered that the accused is granted bail in the sum of 100,000 rand, and upon payment of the said sum of money, the accused shall be released from custody. Utata uDuma kaNdlovu nabarhanelwa ababini atyholwa nabo baza kuvela kwakhona enkundleni ngomhla we-11 kuNovemba kulo nyaka. Action SA ibeke izityholo zolwaphulo-mthetho ngakumphathiswa wezobulungisa nophuhliso lomgaqo-siseko unkosikazi Thembi Simelane Polokwane namhlanje okukusukela kwimali-mboleko awayifumana kwinkampani ebandakanyekayo kwisenzo sorhwaphilizo sebhanki eyabhangiswayo i-VBS Mutual Bank. Ingxelo ithi umphathiswa wafumana imali ngaphaya kwe-500,000 rand kwigundo Wealth Solutions ngethuba wayesebenza njengosodolophu wasePolokwane. Kutshanje uSimelane uvele phambi kwepalamente yekomiti ejongene nokuziphatha kwamalungu e-ANC malunga namabango nezizityholo atyatye kwazona. The one thing that we are doing today here is that we are laying criminal charges because we believe that we have reason to believe that she's in violation of the PRECA Act, and also looking at common law forgery because we have reason to believe that with the recent document that has emerged that it might have been forged. If we have been on this matter for 2 years since the inception of Action SA, especially in the Limpopo province, I think we will be taking it further to other platforms, especially now since we are occupying seats in Parliament. I think our Leader of Parliament, Ethel Trollip, has been very vocal on the issue. He has written several letters to the Public Protector and the Speaker and to the President as well to ask them to expedite this matter and actually institute an independent investigation, especially from the Public Protector's end. Idolophu yaseCarolina kwiphondo laseMpumalanga ithwaxwa kanobomi ingxaki yamanzi neshiya amawaka-waka abahlali benqunguphele ngenxa yomthamo ophantsi wamanzi kwidama laseBoonmanspraat elingowona mthombo wamanzi waseCarolina kunye nemimandla eyingqongileyo. Sodolophu masipala iChief Albert Luthuli umbuso Magubane uthi oku kuyaqala ukwenzeka. Intatheli yelijelo uMweli Masilela usicholelele ngxelo.
Takhamuti tasendzaweni yaseCarolina tibukane nebumadima njengoba sekuphele emaviki tingatholi emanti etimpompini. Kanti-ke lokhu sekubaphocelele ukuthi bahambe bafuna emanti bawakhe etikolweni letisedvutane lapho kugcinwe khona emanti emathangeni. Kanti-ke kuthiwa lenkinga imbangela yayo lenkulu kwehla kwemanti edamini lelikhulu iBushmanspruit lokungilo leliphakela emanti endzaweni yaseCarolina. Lento yokuthi singabi namanzi isiphatha kabi ngoba sinematoilet lapha ezindlini asikhona ukuflasha enesinebantwana khona manje umntwana uphatha isisu ungena etoilet akakhona ukuflasha. Inkinga yalamandi seyisicale senesikhathi and into lesigcina tutu masipala wethu uyahluleka khipha amafly like before besiphila mnanzi yabona into yayikhona before bekuphuma amafly even kungakhona ini bekuphuma incwadi satiswe njengomphakathi ukuthi tohamba igesi tohamba amanti wenakalana indzaba yamandi ithule gudu. Kungmanje masipala uthi uphakela emanti ngetikhawu njengoba asazama ukugubha emanti laphuma phasi kude kusitakale takhamuti. Sidecide ukuthi sidrill ama-boreholes sale sidependa kakhulukazi not ku-surface water but sidependa kakhulu ku-underground water. Esesicalile ukudrilla ama-boreholes 4 of them sewadrilliwe siyachubeka siyadrilla ukuthi okungenani simane sithole noma more than 50% of amanzi adingakalayo la esilobela naseCarolina aphume ku-underground. Lapho sizokhona ukuthi isimo nanoma sibhed ngale ndlela sibhed ngakhona sikhona ukuthi sinqobe khona. Emalunga emphakathi sekayaliwe ukuthi akayekele kusebenzisa emanti budlapha ikakhulu kuwasha timoto kanye nekunisela. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eCarolina eMpumalanga. Kuzakuthi xabelile umthwalo kubaqhubi bezithuthi nanjengoko kulindeleke ukuba lehle kwakhona ixabiso lepetrol ezinzulwini zobusuku namhlanje. Ipetrol ebomvu iza kwehla nge-R1.06 ilitha ze eluhlaza ehle nge-R1.14 ilitha kanti ixabiso lediesel liza kwehla nge-R1.14 ilitha logama iparafini yona iza kwehla nge-R1.11 ilitha. Ingcali zithi ukwehla kwexabiso leoli ekrwada nokuqina kwerandi kunegalelo elimandla kwehleni kwalamaxabiso epetrol. Zangendlela zijonge eThekwini ngalempela veki kumdlalo omkhulu amagqibela kankqoyi endebe ye-MTN 8 phakathi kwe-Orlando Pirates neStellenbosch FC. Pirates ijonge ukukhusela le ndebe isihlandlo sesithathu logama iStellenbosch ifuna ukuzifaka kuluhlu lwamaqela akhe ayiphakamisa le ndebe. Ezimnyama ngenkani zijonge ukwenza imbali ngalempela veki xa ziqubisana neStellies kumdlalo wamagqibela kankqoyi endebe ye-MTN 8. Ezigamagebhula zijonge ukuphakamisa le ndebe isihlandlo sesithathu kulandelelana ukuba ziyaphumelela ngomgqibelo, nto leyo engazange yenzeka kwimbali yale ndebe. Umqeqeshi uJose Rivero nozenzele igama njengompetha wendebe kweli uthi amakhwenkwe akhe ayabazi ubungozi ajongene nabo xa edlala neStellenbosch. It's going to be a game where we are going to be permanently under threat because there's going to be transitions. It doesn't matter how good and how well we prepare ourselves for that situation. We know it's coming. We know Barnes, we know Titus, we know De Jong, we know Moyela, we know Jaden, we know the capacity they have to play quick forward. We know how aggressive they are. uRivero wathe iqela lakhe kufuneka lihlale lithe qwa ukuba lifuna ukubuya nayo le ndebe. In this type of games, nothing is decided until the last whistle. And that's the mentality we are used to have in this type of matches, and this one is not going to be different. La maqela aza kuqubisana ngentsimbi yesithandathu malanga ngomgqibelo kwibala iMoses Mabhida neza kube izele imingembambo nanjengoko amatekiti ethengiswe aphela kwiiyure nje ezintathu eqalile ukuthengiswa. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Enkosi kakhulu kuwe Madikela noNcuthi kudesika yenu enkulu idesika yendaba ndiyabulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lami iqonge elikhulu ke lele mozulu igama lami ndikuthabile Makhaphela uMamthembu eyamva nje imozulu yenjenje siyayiphola ke bukele ekhaya ngokujonga lokho esamvanje isiganeko kuMzantsi Afrika uphela nokimeko inhle kakhulu apha kumbindi siyabona lokho pha kuMazantsi koVelcom noxa kubanda phansi kaSasekuseni futhi ngesasithathu iyatshintsha nokho kucwenge phaya ngorhatya futhi ko 23 degrees mbukele mama ekhaya amaqondo wakho la phansi naphezulu ke loqala ke iphondo
iphondo lethu liphaka lokhu lona empuma koloni njengapha kokurhafu ekuseni noko ikhona la ngqilibeko kakhulu futhi ikhatshwa ngamafu ngo-1 belusongo usuku kwabo kokaladokwe futhi kuyabanda ekuseni ngesibini nango-20 emva kwemini nansi kaloku bethuna imozulu phaya ephondweni lase-Free State ngomso phaa ko-Frankfurt kwiindawo ezikwimpuma kwelaphondo ku-4 degrees obanda kakhulu phaya ekuseni futhi itshintshe noko ibuye livele ilanga kuconge kakuhle nje yonke imini ngaye futhi la 20 degrees kanti ke mbukeli wam ekhaya nansi bethuna imozulu yaphaya ephondweni nasentshona koloni ngomso kwimpuma kwakhona futhi Beaufort West phaya neziphaluka kwasekuseni futhi kungabanda ewe futhi ubhudla umoya phaya ngo-5 degrees kodwa ke mbukeli lokhu uyathembisa phaa ngorhatya ngala 22 degrees kanti ke bona phaya ephondweni lase-Northern Cape ngomso njengaphaa koPriske ekuseni futhi ngesasibhozo sithembisa ingqele kakhulu phaya liyacwenga liyatyhila kamnandi phaya izulu futhi nakoDiara ngo-20 degrees phaya xa besonga lamini benjenje phaya ephondweni lase-Northwest ngomso kwintshona yelaphondo Tosca phaya umzekelo kwasekuseni futhi ewe kungacoca phaa kubande ngesasithandathu kodwa mbukeli noku uyathembisa futhi iguquke la mozulu phaya ibentle kakhulu ngo-27 degrees mbukeli apha eRhawutini kulapho sikhoyo bethina ngomso baphila ngolu hlobo njengaphaa kaloku ko-Springs ekuseni kungabanda ngo-5 degrees futhi liphume kodwa ilanga mbukeli phaya emva kwedinala ngo-22 degrees kodwa ke yabanda phaya encamini eJohannesburg ngo-6 degrees ekuseni mbukeli wam ekhaya kumantla apha eMzantsi Afrika elo phondo kaloku lona liphaka loku eLimpopo phalaburwa phaya kwimpuma yelaphondo ngala 13 degrees ekuseni futhi bayayiqonga kamandi imini yabo futhi bayisonga kucwengile ngo-24 degrees sehle njalo sithe chu sijonge phaya ephondweni lasempumalanga ngomso ko-Middleburg phaya ekuseni futhi kuyabanda ngesithathu itshintshe phaya igqabagqaba njengamafu emalahleni futhi xa beyivala beyisonga lamini ngala 20 degrees kuyanetha e-Ermelo ekuseni mbukela wam ekhaya mandiyivale ndiyisonge kaloku imozulu phaya KwaZulu Natal njengaphaya koDurban ekuseni futhi zezomvula yinkwankca yimimoya nje yonke lantseni ngala 12 degrees bukeli bayisonge kamandi futhi imini kuyabanda eKokstad ekuseni ngo-1 mna ndithanda kangaka xesha lemyoli kamnandi mawethu